Humsimani bara oddani duifot. O sungsani tongmung samung bai ta tongdi. Sungno kaidor sawo o sungsani samung nungmung. Samung nungmung bai ta tongdi hinai. O sungsaro tongmung hingke borok kebang ma sitra tonglayo. Nakar mangkrui hamjak makrui borok no piago. Te misa kok sawo dala kok sawo. Te kebang ma tongmung hamya tui tonglayo. Cina juta buti hairok. Abo hai sungsani tongmung tui ta tongdi hinai jeno sawo. Samung Bising tibo sung kebangma nungjaknai sajaknai hamya kebangma o sungsaro pheknai manirok kebangma tongo dras rok nai jong nukha chuak rok nai aborokno tasadi aborokno tanadi hini sawa tamokhe kaitot no norokni bukha ketal khlairugui tongmung ketal tongdi tamokhe jongno kaitot जोंनो तंनानि बागै बुखा केताल आगियाव जों आकक्रोनो सिया ताबुक जों सियै मानखा बिनि बागै काइटरसिनि बुखानो केताल ख्लाइका ओ केताल खे जे आगियाव चांमुं नुंमुं हामिया तकमानि आबनो याकारि ते केताल खे तंनानि बागै जोंनो दागिखा हाइके काइट तामो नाय आबनो रक सावै मान आनो आप्रो हिंके जों सावै माननाय आफा काइटर जोंनो तामो नाय बुबा काहाम बुबा हामजाक बुबा सय आबो सावै मान आनो जों आप्रो हिंके बुबा काहाम bubo kaham kaitoni musung tui tongnai borok bo hingke kaham te o sungsarni tongmung tui tongnai abo hamia जों स्राय के सावै मानखा o tongmung tui tongyawi je o sungsarni tongmung tui tongyawi kaito naima teise tongnani bagui जों tabo khe जों laikhe wansoktai ongkha जों tabok सावै मानखा kaitono manmani bisingtui bobo kaham bobo hamia